Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Ҫӗршывра экологи ҫулталӑкӗ пулнӑ май эпӗ паян хамӑрӑн тӗпеле экологи темипе пирӗн республикӑра чи нумай ҫыракан журналистсенчен пӗрне Альбина Любимова юрату журналиста сӑвӑҫа йыхравлас терӗм. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ тӑванӑмсем, юратнӑ чӑвашӑмсем. Альбина ӗнтӗ пирӗн йӑлана пӑхӑнса чи малтанах телеграфҫӑсене ыйту парсам. Хаваспах. Пӗрремӗш ыйту вӑл. Ҫамрӑксен хаҫачӗ кӑҫал 92 ҫул тултарать. Ҫамрӑксен хаҫачӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ. Ӑна иккӗмӗш хут хӑҫан тата кам чӗртсе тӑратнӑ? Унӑн пӗрремӗш редакторӗ кам пулнӑ-ши? Ку пӗрремӗш ыйту. Иккӗмӗш ыйту вара манӑн атте Василий Егорович Велвакай, ӑна манӑн аппа Раиса Сарби пилӗк кӗнеке кӑларса пачӗ. Эпӗ пулӑшаканни пултӑм. Манӑн атте халӑхра мӗнле ятпа палӑрнӑ? Вӑл хӑш ялта, хӑш районта пурӑнать тата кӑҫал вӑл миҫе ҫул тултарать-ши? Ман шутпа кусем икӗ ыйтӑвӗ те питӗ ҫӑмӑл ыйтусем. Ку ыйтусем ҫине хурав паракан тупӑнатех тесе шутлатӑп. Тупӑнатех тесе шутлатӑп. Эпӗ те шанатӑп, ҫавӑнпа та хисеплӗ телеграфҫӑсем пирӗн пата тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр тархасшӑн. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон вӑл яланхиллех. Калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ 57 29 56 шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Парнесем тесессӗн кунта сӗтел тулли хӑшне парнелӗ ӗнтӗ? Эпӗ ӗнтӗ эсӗ ыйтнипе хамӑн пултарулӑха кӑтартас тесе, кӑштах та пулсан халӑха паллаштарас тесе кӗнекесенчен пысӑк пайне, диссенчен хӑш-пӗрне илсе килтӗм, анчах та парнесем ҫаксем пулӗҫ. Ку Елчӗк районӗнче Хӑвӑлҫырмара ҫуралса ӳснӗ Валентина Волкова мана тӑван та лекет. Шӑвать кун-ҫул ятпа диск кӑларчӗ нумай пулмасть. Ӑна кӑларма пулӑшаканӗсем, сӑв авторӗсем эпӗ тата Валерий Раштав вӑл та Патӑрьел районӗнчен. Ҫак пӗр парни ҫакӑ пулӗ. Иккӗмӗш парни пулӗ Алена Сергеевӑн парни. Ку диск Ҫӗнӗ ҫул умӗн анчах тухрӗ. Мӗншӗн тесессӗн Алена ятарласа ҫак парнене халӑх патне ҫитерес терӗ. Кунта ҫур ытламан сӑмахсемпе ҫырнӑ юрӑсем. Унӑн ячӗ «Атте-анне, ман ик ҫунатӑм». Мӗншӗн ҫавӑн пек ят парас терӗмӗр-ха ҫак дискна? Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал Чӑваш Енре «Атте-анне ҫулталӑкӗ». Ҫавна шута илсе. Питӗ маттур хӗрача, иккӗшӗ те маттур хӗрачасем, ман ҫывӑх юлташсем. Кунсӑрӑн пуҫне эпӗ хампа пӗрле ҫакӑн пек кӗнеке илсе килтӗм, «Алфавит Ая, ку ӗнтӗ халӑхра палӑрнӑ кӗнеке. Кӑна та барыбер парнисем нумай. Уттӑ, ҫавӑнпа кам мӗнле хурав парать, ҫавна кура парнене барыбер. Юрать, питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫах эппин шӑнкӑравлама пуҫлӑр хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эсир Альбина Юратупа Раиса Сарпин ашшӗне те вӑл ҫыравҫӑ пулнӑ май пӗлетӗрех пуль. Унсӑр пуҫне тата ҫамрӑксен хаҫатне те вулатӑрах пуль тесе шутлатпӑр. Анчах та ман шутӑмпа ҫамрӑксен хаҫатне ҫырӑнман ҫын ҫак ыйту ҫине тӳрех хуравлаймӗ. Кӑтартса илме пултаратпӑр. Ак ҫак вӑл ҫамрӑксен хаҫачӗ. Халӑхра чи пысӑк тиражпа тухакан хаҫат. Ӑна кӑҫал 11 те 600 экземпляр ҫырӑнса илнӗ. Пирӗн йыш ҫултан-ҫул хушӑнса пырать. Альбина Васильевна, мана эсир тепӗр чухне ҫак кӗпепе ҫуралнӑ пек туйӑнатӑр. Вӑл сире питӗ килӗшет. Ҫав таранччен килӗшӳллӗ. Ҫак кӗпепех, чӑваш кӗпепе эпӗ сире ют ҫӗршыври тӗрлӗ фестивальсенче, унта пичетленнӗ хаҫатсенче курнӑ. Мӗншӗн тесен эсир час-часах ют ҫӗршыва чикӗлешене илсе каятӑр тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсене. Чӑваш культурипе паллаштаратӑр ытти халӑхсене. Ҫапла. Унсӑр пуҫне эп сире курнӑ ҫак кӗпепе Мускавра тухса тӑракан экологи журналӗн хуплашки ҫинче. Мӗнле лекме пултарнӑ чӑваш хӗрӗ чӑваш кӗпипе экологи журналӗн хуплашки ҫине? Эпӗ 15 ҫул экологи тытӑмӗнче ӗҫлерӗм. Хам пурнӑҫра питӗ нумай статья ҫыртӑм, интервьюсем, репортажсем, информацисем ҫыртӑм. Хамӑн тӑван халӑха анчах мар, вырӑсла та ҫырса Чӑваш Енри тата Раҫҫейри халӑха Чӑваш Енри экологи ларӑвӗ мӗнле иккенне каласа патӑм. Ҫавӑнпа та Мана ӑнчӗ, эпӗ вӑрманҫӑсен съездне те лекрӗм, экологсен съездне те лекрӗм. Паллах ӗнтӗ, хамӑрӑн тӑван республикӑна тивӗҫлипе кӑтартас тесессӗн ахаль тумпа кас темерӗм. Чӑваш кӗпипе кайрӑм. Мӗншӗн тесен кунта чӑваш кӗпи ҫинче ҫут ҫанталӑка чӑваш мӗнле юратнине пӗтӗмпех уҫӑмлӑн кӑтартса панӑ. Кашни тӗрри вӑл хӗвелпе, хамӑрӑн ҫак хӑтлӑхпа, ҫилпе, шывпа, вӑрманпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ман чӑваш кӗпине питӗ юратрӗҫ. Ют ҫӗршывра та, Мускавра та, ытти тӑрӑхра та. Тӳрех ҫак тумпа тухсассӑн халӑх умне эсӗ хӑш халӑх хӗр иккенни палӑрать, эс хӑш халӑхӑн ҫынни иккенни, эсӗ хӑвӑн халӑхна мӗнле юратни курӑнать. Ҫавна ытларах чухне ҫынсем сан ҫинчи тума курса, ҫав тума хисеплесе, ҫав халӑха юратса хисеплесе унпа ҫывӑхрах паллашас те, вӑл мӗнле халӑх ӑҫтан иккенне пӗлес те тесе пырса паллашса калаҫаҫҫӗ, питӗ нумай ыйту параҫҫӗ. Камсем вӗсем чӑвашсем? Кама ӗненеҫҫӗ вӗсем? Мӗнле пурӑнаҫҫӗ вӗсем? Мӗнле апат ҫиеҫҫӗ вӗсем? Хӑйсене вӗсем ытти халӑхсем хушшинче мӗнле туяҫҫӗ? Тата вӗсен чӗлхи еплерех-ши? Илемлӗ чӗлхе калаҫса кӑтартатӑп та, ют ҫӗршывра пирӗн юрӑсене итлеҫҫӗ те тӗлӗнсе хытса каяҫҫӗ. Мӗн тери маттур, пултаруллӑ, ӑслӑ, ӑста халӑх иккен вӑл чӑваш. Эпӗ вара ҫав халӑхӑн пӗр пайӗ пулнишӗн, ҫав халӑхпа мӑнаҫланма пултарнишӗн ҫӳл тӳпенех вӗҫсе каятӑп. Юрӑ пек, юрланӑ пек калаҫатӑн, сӑвӑлла калаҫнӑ пек калаҫатӑн. Юрататӑп халӑха, чӗлхене юрататӑп. Ҫавӑнпа Ӗнентерӳллӗ. Тӗрӗсем тенӗрен чӑнах та ҫутҫанталӑк пайсене эпир унта чӑнах та асӑрхатпӑр ӗнтӗ. Вӑл тӳрех куҫ куҫ тӗлне пулманни те пур. Сӑмахран, ҫав тӑваткӑлсем мӗне пӗлтереҫҫӗ? Чӑваш тӗнче курӑмӗ, вӑл тӳремӗн ҫыхӑннӑ. Тата ӗнтӗ культура вӑл тӗнпе ҫыхӑннӑ. Тӗн тесессӗн пирӗн пирӗн тӗн ман шутӑмпа экологипе ҫав таранччен таччӑн ҫыхӑннӑ пек туйӑнать. Ҫапла мар-и? Килӗшетӗп санпа, Марина. Эпӗ ун ҫинчен яланах питӗ нумай шутланӑ. Хамӑн интервьюсенче те ун ҫинчен ҫырнӑ. Халӑхпа тӗл пулнӑ чухне, шкул ачисемпе тӗл пулнӑ чухне те ун ҫинчен питӗ нумай калаҫнӑ. Пирӗн тӗн вӑл чӑн-чӑн ҫут ҫанталӑк тӗнӗ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесессӗн чӑваш вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех хӗвеле пуҫ ҫапнӑ, вӑрмана пуҫ ҫапнӑ, пӗр-пӗр йывӑҫа суйласа илсе ун патне кайса чӳк тунӑ. Вӑл шыв туррисенчен ырлӑх ыйтнӑ, вӑл ҫула тухсассӑн ҫул туррисенчен ырлӑх ыйтнӑ. Вӑл ҫӗре мӗн тери юратнӑ вӑл чӑваш, халӗ юратать. Анчах та ӗлӗк вӑл тата ытларах юратнӑн туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ӗлӗк вӑл ҫав ҫутҫанталӑк тӗнне пӑхӑнса ҫӗрпе калаҫнӑ, пӗр-пӗр ӗҫ тӑвиччен ҫӗре кӳрентерес мар тесе унтан ырлӑх-сывлӑх ыйтнӑ. Ӑна вӑл хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне шанса панӑ. Мӗншӗн тесессӗн пире ҫӗр тӑрантарать, пире ҫӗр апат парать, пире ҫӗр сывлӑш парса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмпех вӗт-ха мӗн ӳсет ҫак ҫӗр ҫинче, вӑрманӗ унта, ытти-хытти вӗсем кислород кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тӗне эпӗ питӗ хисеплетӗп. Ҫав тӗнпе пурӑнакансене эпӗ паянхи кун та сума сӑватӑп. Тата кунсӑр пуҫне мана мӗн тӗлӗнтерет, чӑваш вӑл ӗлӗкхи йӑла-йӗркене, вӑл йӑла-йӗрке те шутлатӑп эпӗ, ҫут ҫанталӑка пӑхӑнса пурӑнни. Вӑл халь те пӑрахӑҫ каймасть вӑл. Хуть те мӗнле тӗне ӗненсессӗн те вӑл ҫавах ҫав ҫав хӑйӗн йӑли-йӗркине пурнӑҫа кӗртет вӑл. Хӗвеле пуҫҫапать, вӑрмана кайса йывӑҫа хисеп тӑвать вӑл. Йывӑҫа каснӑ чухне те вӑл йывӑҫран каҫару ыйтса каснӑ вӗт-ха хӑйӗн ҫуртне лартас умӗн. Вӑл тӗлӗнмелле пуян тӗн вӑл. И ҫав тӗн вӑл пире хӑват парса тӑрать. Ҫав тӗнпе эпир пурӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн енчен те эпир чӑн-чӑн эколог пулнӑ пулсассӑн халӗ те эпир экологине пӑхӑнса пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Эпир апла пулсассӑн ҫут ҫанталӑка упрама тӑрӑшнӑ. Эп пӗр чӑнлӑха ҫеҫ пӗлетӗп, Марина. Енчен те эпир ҫут ҫанталӑка упрамасассӑн, енчен те эпир каяшсене иккӗмӗш хут пурнӑҫ памасассӑн, енчен те эпир шыва упрамасассӑн, унта сиенлӗ хутӑшсем пӑрахма пӑрахма халь те пӑраха пӑрахай те пӑрахсассӑн, енчен те эпир сывлӑша каяшсем, сиенлӗ хутӑшсем кӑларма пӑрахсассӑн, енчен те эпир чӑнах та ҫӗре упрасассӑн, эпир хамӑр пурнӑҫа малалла тӑсма пултаратпӑр. Пире мӗн ҫыхӑнтарать пӗтӗмпех вӑл ҫут ҫанталӑк. Ҫавӑнпа шухӑшласа пӑхсассӑн, эппин, авалхи чӑваш тӗлӗнмелле ӑслӑ тӗнчекурӑмлӑ, тӗлӗнмелле ӑслӑ пурнӑҫ йӗркиллӗ. Ҫав йӑла-йӗркепе пӗтӗм тӗнче пурӑнас пулсассӑн та мӗнешкел таса пулнӑччӗ, пулнӑ пулӗччӗ пирӗн сывлӑш, тавралӑх, ҫут ҫанталӑк, чун экологийӗ те ҫапла вӗт, ун пирки те калаҫма юрать. Вот планета ҫинче экологи ыйтӑвӗсем паянхи ӗнтӗ этемлӗх Адаланса, техника адаланса пынӑ тапхӑрта, индустрия адаланса, адаланса ҫав саппассене пӗтерсе пынӑ ӗмӗрте мӗн таранччен ҫакӑн пирки шухӑша кайни вырӑнлӑ пулнӑ пулӗччӗ. Альбина Васильевна пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Тен, тӗрӗс хурав парӗҫ. Алло, итлетпӗр сире. Юлташ, нумай калаҫатӑр, итлеместӗр час. Альбинӑн Альбинӑн Васильевнӑн ашшӗ Василий Егорович Яковлев, Василий Велвокай ҫуралнӑ вӑл 15-мӗш ҫулта ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Патӑрьел ялӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче. Ӗҫпе вӗрсе вечера. Тӗрӗсех. Миҫе тултарать терӗр? 15-мӗш ҫулта ҫуралнӑ терӗ. 15-мӗш ҫулта виҫҫӗмӗш июльте ҫуралнӑ. Майӑн виҫҫӗмӗшӗнче ҫуралнӑ бастунӑ тӑрӑх. Ну, икӗ пинте пинте тӑхӑрҫӗр вунпилӗк кӑларап та миҫе пулать-ха вӑл? Ҫӗрте иккӗ кайнӑ. Ҫапла, ҫӗрте икӗ ҫул тултарать. Эсир кам пулатӑр? Алло. Тарасов теҫҫӗ мана. Илтсе юлаймарӑмӑр. Кам пулатӑр эсир? Тарасов теҫҫӗ мана. Тарасов. Тавтапуҫах. Тавтапуҫах тӳрех кӑларайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Хамӑр нумай калаҫнӑшӑн. Питӗ пысӑк тав ман аттене пӗлнишӗн, ман атте хӑҫан ҫуралнине, мӗнле уйӑхра ҫуралнине пӗлнишӗн те питӗ пысӑк тав. Эпӗ хамӑн парнене сире ҫитерме тӑрӑшатӑп. Паллах, Марина урлӑ. Тен, эсир Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта, Чӑваш телевидени выртаҫҫӗ ҫурта тӳрех эфир хыҫҫӑн килсе илме пултаратӑр ӑна. Парнине тепӗр хут кӑтартма пултаратпӑр, Альбина Кунта икӗ парне. Кӑшне кӑмӑллатӑр, ҫавна илме пултаратӑр. Кӗнеки те. Аха, кӗнеки те. Эпӗ эсир пӗрремӗш ман пата хуравласа ҫитнӗшӗн сире пӗр диск тата пӗр кӗнеке парнелетӗп. Икӗ парне пултӑр сире пӗр харӑсах. Мӗншӗн тесен парнесем питӗ нумай. Тархасшӑн хуть те кӑшне суйласа илер. Сирӗн пӗрремӗш хурав панипе ҫавӑн пек мӗн пур привилеги пур. Эсир Альбина Васильевна Мускавра вӗренсе таврӑнтӑр журналистикӑна, ҫапла ведь? Ҫапла. Журналистика факультетӗнче вӗрентӗм. Кунтан Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ хыҫҫӑн ҫавӑнта кайма тивӗҫлӗ пултӑм. Эпӗ Мускава лекнишӗн питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн эпӗ унта пачах урӑх тӗнчере пурӑнтӑм. Манпа пӗрле тӗнчери питӗ нумай тӗрлӗ халӑх ачисем вӗренчӗҫ. Ҫав тӗнче хушшинче эпӗ нихӑҫан та хам чӑваш пулнишӗн вӑтанман, хам ӑҫтан иккенне, мӗнле халӑх хӗр иккенне каланӑ, хамӑн халӑха юратма, хисеплеме вӗрентнӗ хамӑн туссене, юлташсене, пӗрле вӗреннӗ ачасене. Альбина Васильевна, эсир халь те ытарайми илемлӗ хӗрарӑм. Мӗн каласси ӑна телекураҫӑ асӑрхать ӗнтӗ. Тавтапуҫ вӑтантаран. Астӑватӑп, ҫамрӑк чухне пӗрре пӑхсан тӳнтерсе яракан илемччӗ сирӗн. Ялкӑшса тӑракан илем. Мӗнле-ха теп хӑварман сире Мускавра? Унта вырӑссем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те пур. Мӗнле-ха эсир тӑван ҫӗршывах таврӑнас тенӗ? Эпӗ ӗнтӗ кайнӑ чухне пире каласа ячӗҫ. Эсир Мускава кайӑр пулсассӑн та май пулсан Чӑваш ҫӗршывне таврӑнӑр. Эпир сире Мускава шанса кӑларса яратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эсир кунта каялла таврӑнса чӑваш журналистикине аталантаратӑр терӗҫ. Паллах ӗнтӗ, эпӗ пӗлнӗ пуль ҫак чӑваш хаҫачӗсем валли материал ҫырасса. Шалта эпӗ, мӗнле калама, тӑван ҫӗршыва юратакан ҫын вӗт-ха. Ҫавӑ таврӑннӑ мана. Эпӗ ӗнтӗ ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫлессе пӗлнӗ, хыпарта пичетленессе пӗлнӗ самантра тата мӗнле каламалла, килнӗ хыҫҫӑн пӗр вӑхӑт колхоз ялавӗ хаҫатра ӗҫлерӗм. Ун чухне вӑл питӗ ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ хаҫатчӗ. Халь ун ятне улӑштарнӑ. Елчӗк районӗн хаҫачӗ. Унта ӗҫлерӗм. Маншӑн чӑваш пичетӗнче пичетленесси вӑл, тӑван чӗлхепе ҫырасси вӑл питӗ сумлӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер, чӑвашла шухӑшлатӑп, чӑвашла ҫак тӗнчене куратӑп. Маншӑн вӑл чӑвашла юрласси, ташласси, чӑвашла ӗмӗтленесси пӗтӗмпех вӑл маншӑн. Эпӗ ҫак ҫут тӗнчере урӑх ҫӗршыва кайнӑ пулсассӑн та тӗксе калан кунта пулман мар каччӑсем, Америкӑна качча илес текенсем те пулнӑ, Африкӑна илсе кас текенсем те пулнӑ, Европӑна илсе кас текенсем те пулнӑ. Анчах та эпӗ унта кайнӑ пулсассӑн эпӗ пурӑнаймастӑмччӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ чӑваш ҫӗршывӗнче анчах, ҫак хамӑр халӑх хушшинче анчах чӑвашла ӗмӗтленсе, чӑвашла шутласа, чӑвашла ҫырса ҫак хамӑрӑн ҫамрӑксен хаҫатне ҫӗклесе ҫеҫ пурӑнма пултарнӑ пулӑттӑмччӗ пуль. Телекураҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те Альбина Васильевна ирӗк паратӑр итлесе пӑхар-и? Хаваспах. Алло, итлетпӗр сире. Хыпар хаҫат пуҫарӑвӗпе 1996 ҫулхи кӑрлачӑн ҫирӗммӗшӗнче тепӗр хут тухма пуҫланӑ. Тӗрӗс. Унӑн ӑна кам чӗртсе тӑратнӑ-ши? Ун чухнехи редактор ҫак Хыпар издательствинче ҫурчӗн генеральнӑй директорӗ кам пулнӑ-ши? Тата пӗрремӗш редакторне пӗлесчӗ. Леонтьев мар-ши? Тӗрӗс, Леонтьев пулнӑ, Алексей Петрович Леонтьев. Пӗрремӗш редакторӗ кам пулнӑ-ши? Эпир пурте пӗлекен. Паян вӑл писательсен союзне, профессиллӗ писательсен союзне ертсе пырать. Кам-ши вӑл? Тургай, что ли? Тургай, что ли? Пурнать вӑл, питӗ пултаруллӑ журналист, пултаруллӑ ҫыравҫӑ вӑл, питӗ нумай кӗнеке авторӗ. Сире кӑштах пулӑшас терӗм ӗнтӗ. Валерий Тургай мар? Ҫук ӗнтӗ, Валерий Тургай мар. Тата пурӑнта ӑслӑ журналистсем. Альбина Васильевна, ман шутпа, аванах тулли пулчӗ хуравӗ. Куншӑн та парне пама Парне параппӑр, анчах та туллирех хурав парсан кӑмӑллӑрах пулнӑ пуль. Тата тепӗр парне те пур кунта ман. Тата парӑппӑр, ыттине те парӑппӑр. Юрать, хальлӗхе хуравӗ ҫук пулсассӑн малалла калаҫар. Тавтапуҫ телекуравҫа шӑнкӑравласа ҫитме пултарнӑшӑн, ҫакӑн пек тулли хурав панӑшӑн. Тата туллирех те калама пулатчӗ паллах. Альбина Васильевна, ҫамрӑксем хаҫачӗ те пӗрте. Ак ҫак кунсенче кӑна эпир Чӑваш пичечӗн, Раҫҫей пичечӗн кунӗсене паллӑ турӑмӑр журналистсемпе, пӗтӗм журналистсемпе пӗрле. Эсир унта тивӗҫрӗр кӑҫал. Иртнӗ ҫулта ҫамрӑксен хаҫатӗнче пичетленнӗ хӑвӑрӑн интервьюсем тӑрӑх Чуна уҫса калаҫар рубрикӑшӑн Никольский ячӗллӗ премие. Ҫапла. Акман кӑкӑр ҫинче унӑн ячӗпе кӑларнӑ медаль ҫакӑнса тӑрать. Эп ӑна мӗнле каламалла, халӑха кӑтартас тесе илсе килтӗм. Питӗ калама ҫук сумлӑ ҫын. Вӑл чӑваш хаҫатне хыпара чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Паянхи кун та эпир ҫав хыпара питӗ юратса вулатпӑр, ҫырӑнатпӑр. Анчах та мана шӑпа ҫак ҫамрӑксен хаҫатне илсе ҫитерчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫамрӑксен хаҫатӗнчен ман пӗр-ик сӑмах каласах килет, ирӗк паратӑн пулсассӑн. Тӗлӗнмелле чаплӑ хаҫат. 5 ҫул каялла эпӗ ҫак хаҫата пырса кӗтӗм. Маларах та пичетленнӗ унта, питӗ нумай пичетленнӗ. Малтан Чӑваш хӗрарӑмӗнче ҫав таранччен нумай пичетленетӗрччӗ. Вунӑ ҫула Ҫав хаҫата пулӑшса пыратӑрччӗ, астӑватӑп. Аха, 10 ҫула яхӑн чӑваш хӗрарӑмне пулӑшса пытӑм, питӗ чунпа тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Анчах та ҫамрӑксен хаҫатӗнче те пичетленнӗ. Анчах та ҫак ҫамрӑксен хаҫатне 5 ҫул каялла килсессӗн, ун чухне унӑн редакторӗ Дмитрий Моисеевччӗ, эп ӑна ҫам пек хамӑн пулӑшӑва сӗнтӗм. Ӗҫлес килет сирӗнпе терӗм те, вара вӑл мана каларӗ, манӑн питӗ лайӑх рубрика пур терӗ, чуна уҫса калаҫар, эпӗ темиҫе материал пичетлесе кӑлартӑм, анчах та хамӑн вӑхӑт ҫитменнине пула ҫак рубрикӑна сире тытса пыма сӗнетӗп терӗ. Эп килӗшрӗм. Вара ман пуҫланса карӗ питӗ интереслӗ пурнӑҫ. Ҫак 5 ҫул хушшинче икҫӗре яхӑн интервью илнӗ эпӗ. Коллективпа туслашса кайрӑм, хӗрсемпе питӗ ҫывӑхлантӑм. Ҫак хаҫат вӑл маншӑн ҫемье пулса тӑчӗ. Унта ӗҫлекен журналистсем маншӑн вӗсем йӑмӑксем пек, ачасем пек вӗсем, ҫывӑх тӑвансем пек. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, пӗр-пӗрне сӗнӳсем паратпӑр. Вӗсем мана итлеҫҫӗ, вӗсенчен аслӑ вӗт-ха, чылай аслӑ. Миҫе ҫул иккенне каламӑп ӗнтӗ кунта, намӑсланатӑп. Хама мӗншӗн тесен ялан вунҫиччӗри пек туятӑп. Кунсӑрӑн пуҫне ҫак чуна уҫса калаҫар рубрика вӑл халӑхшӑн вӑл хӑйне евӗрлӗ парне пулса тӑчӗ. Ҫынсем ман пата шӑнкӑравлаҫҫӗ. Киле килеҫҫӗ, кухньӑра мана хирӗҫ пӑхса ларса интервью параҫҫӗ. Чей ӗҫнӗ вӑхӑтра 5, 6, 7, 8 сехет те иртсе каять. Никама каламан вӑрттӑнлӑхӗсене каласа параҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ эпӗ вӗсене шанса питӗ нумай вӑрттӑнлӑхне каласа памастӑп. Мӗншӗн тесен ҫын уҫӑлнӑ самантра тем те пӗр хӑйӗн каламан япаласене каласа пама пултарать. Вӗсем манра пурӑнаҫҫӗ, ҫак чӗрере пурӑнаҫҫӗ. Тен, хӑҫан та пулсассӑн эп вӗсене мемуарсенче ҫырса кӑтартӑп. Тен, хӑҫан та пулсассӑн вӗсем ман мана ирӗк парӗҫ хӑйсем ҫинче тата уҫӑмлӑрах ҫырмашкӑн. Анчах та эп ҫак ҫамрӑксем хаҫатне пан тав тӑвасшӑн. Ҫак шӑп та лӑп ҫак хаҫатӑпала эпӗ ҫак чуна уҫса калаҫу рубрикӑна тытса пырса ҫак Никольский премине тивӗҫме пултартӑм. Коллектив мана шаннӑшӑн, мана ӗненнӗшӗн, ҫак хаҫат манӑн тус пулса тӑнӑшӑн, ҫак хаҫат вӑл пултаруллӑ, ӑслӑ, маттур, унта тӗлӗнмелле хитре пуян рубрикӑсем, ҫак хаҫата ҫырӑнмалла та ҫырӑнмалла, ҫак хаҫатпа пурӑнмалла, ҫак хаҫат вӑл сан тусу пулса тӑрать. Эпӗ Марина вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫма пултарап ҫак хаҫат ҫинчен. Паллах ӗнтӗ, эпӗ ҫак хаҫатпа малашне те ӗҫлӗп. Ҫавӑнпа ҫамрӑк мар-ши апла? Ҫавӑнпа та вунҫиччӗре пуль. Ну, тепӗр вӑрттӑнлӑха калама пултаратӑп. Манӑн ҫак туссем, чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем питӗ нумайланса карӗҫ. Ҫав туссем ҫинчен питӗ нумай ҫыртӑм эпӗ. Вӗсем манпа ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун 400 ытла юрӑ ҫыртӗҫ ман сӑмахсемпе. Кашни кӗтесре ҫав юрӑсене юрлаҫҫӗ. 400 ытла юрӑ. Тен, пӗрерӗшне итлесе пӑхар эфир вӗҫленсех кайиччен. Хаваспах. Ҫак самантра телекуравҫӑсемпе пӗрле пӗр Юра Альбина юрату сӑввипе ҫырнӑ. Пӗр-пӗр юрӑ ярса парӑр-ха режиссер. Курдымырынде шавтва чырытла юру хушинче аслы рурысем валиси те бур, вадам рурысем вали де бур, адязем вали де бур. Эсир Альбина Васильевна шавдранчен тван халыха шинсене пурныша юратса бурнаганшин, тенжене шынышманшин, эше юрадаганшин. Чынахта эшченлихе балырсах варас келет. Ак кунда да сидерхине вырнашми сирен эшерсем, хошпыр эшерсем, сывыгне шел сирек дартма нимле эфир выходиде шиде щук паянда эфир пиде кіске шаумба. Телегрош сен кымылнеш клемелих, паян кунебе хавхаланса ишлемелих, прер соулазы бар драшы. Юрать, хаваспах. Чуваш енем, тван ень, эзыман анне чуваш ень, эзыман атте чуваш ень, эзыман шемье чуваш ень, ман пірреміш юраду чуваш ень, эзыманын юру чуваш ень, эзыманын чун чуваш ень, чуваш енем, тван ень. Тавда бушах пирен эфирінде вишленже шагымба, оны шу сунадып, ырлықсылық сунадып, телеграф де шуда әшлі, вайхватлы, онышлы күн булдыр. Шак экология шулдалы гибе игесі мақтырғашын. Тван зем, чывашым зем, шутчандалыга упрыр. Шутчандалык был пирен бурныш. Аттянне не упрыр, мүшін дезесін кышал пирен аттянне шулдалыге, тада хывыра упрыр. Сывы булар хизепле телеграфчысем, тебір ытлари күнчен, вайхват сунат. Сывы булар.